Lesegner. Salitasion. Enn gran salitasion a tou lemonn. Mo salie zot tou dan le nom de Zezi. Alelouya. Enn plezir, enn gras, ser frer e ser, mo kapav trouv mwa devan zot seswar, ankor enn fwa, pou nou kapav koz lor sa seri lansegnman ki apel Legliz Teritoryal ki nou koumanse. Mo ti a kontan remersie tou bann kikenn a legliz Pointe-aux-Piments, LCC, tou lankourazman. Mersi boukou, mo ser Mirose, mo ser Roseline. Mersi boukou, alelouya, laser paster Sabrina. Mersi boukou, alelouya, le paster Ivo. Mersi boukou zot tou. Laba nou tou nou bien kontan soutenir nou kamarad. Donk, mersi boukou zot tou. Mersi boukou ser Joyce, Marianne. Mersi boukou frer Samson. Mersi boukou ou lapel. Mersi boukou ou bann mesaz, gran frer. Mersi paster Laval la tou. E se bann ansien, hein. Bann ansien ki donn aprobasion, se bann kolonn. Mo ena enn profon respe pou bann ansien, parski, e vreman, kan ou trouv bann ansien ki ansam avek ou, pe donn ou lame daprobasion, sa fer ou konpran ki ou dan le bon semin. Amen. Donk, mo beni Lesegner pou sa bann ansien la, pou sak kikenn ki mo pa'nn mansione, zot eskiz mwa, ena boukou dimoun, me Bondie beni zot. Mersi boukou pou zot soutien, pou zot lapriyer. Mersi boukou pou bann parol bon ki zot tire depi dan trezor de zot leker, zot finn beni mwa avek sa. Bondie beni zot. Amen, gloire à Dieu. E kouma mo dir zot, nou pou tous sapit 2, deziem parti sa lansegnman ki apel Legliz Teritoryal la. Nou pe koz inpe kouma Faraon ek Potifar ti beni atraver Zozef, kan ti donn Zozef pou zer tou so bann zafer. Me biensir, Zozef ti ena enn postir, Zozef ti ena enn karakter, Zozef ti ena enn pozisionnman, enn kondisionnman spiritiel, biensir, ki permet li ariv tou sela. Amen. E atraver de li, kouma mo dir, Lezip inn beni, lakaz Potifar inn beni. Gloire à Dieu. De la mem fason, alelouya, si legliz koumans adopte, si legliz adopte mem pozision ki Potifar, ki Zozef, sorry, bonswar Curtis, alelouya, Bondie beni twa, mo frer. Si nou adopte mem pozision ki Zozef inn adopte, si nou pran mem postir spiritielman, mo krwar, frer e ser, ki legliz pou beni, alelouya. Amen. Avan nou rant dan laparol de Die, les nou pas enn moman nou priye, kouma nou ena, nou pa priye par labitid, me lapriyer inportan, alelouya. Mersi Segner, gloire à Dieu. Mersi Zezi. Papa, mo loue twa, mo donn twa laglwar seswar. Mersi Segner pou sak kikenn ki pou konekte sur ce live. Mersi Segner, sak zorey ki pou resevwar set semans, alelouya. Labib dir laparol de Die, enn semans inkoriptib ki ankapsil lavi. Kot ena parol lerwa, ena pwisans. Mo rann twa gras, Papa, seswar pou to parol, alelouya. Oh, mo santi enn lonksion extraordiner. Papa, ki sa parol la, li trouv so plas dan sak leker. Ki sa parol la, li trouv so plas dan sak leker, alelouya. Mersi, gran Sintespri, pou bann dimoun ki pasione pou to parol, bann dimoun ki aswafe de to parol. To dir, vini tou seki swaf, to pou donn zot bwar. Mersi, Per, parski ena enn flev de revelasion, alelouya, ki pe koule depi to tronn e ki to pe vinn abrev bann kikenn ki aswafe de sa bann parol la. Mo rann twa gras, Segner mon Die, ki tou kiksoz pase, me to parol pa pase. Mersi, Segner, ki to parol li kapav ekip, li kapav amenn enn fermte dan lavi bann krwayan, li kapav fer zot vinn for spiritielman, li kapav batir zot forteres mantal dan la bonn krwayans, dan la senn krwayans, dan lafwa, alelouya. Mo remersie twa, Segner mon Die, dan le nom de Zezi, ki forteres mantal de bann fos krwayans li tonbe, alelouya, dan le nom de Zezi. Labib dir to pou konn laverite, laverite pou afransi twa. Mersi Segner, parski a sak fwa ki laverite li prese, ena enn liberasion ki manifeste, repantans manifeste, alelouya. Mersi Segner, mersi Zezi. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu. Tu m'emmènes, tu m'emmènes de gloire en gloire. Mo extra kontan sa san la, alelouya. Enn san vreman beni. Wi, gloire à Dieu. Voilà, chers amis. DJ Lee Cruz, shalom papa depuis Gabon. Gloire à Dieu, papa, pa tro sir, me Bondie beni twa, mo frer. Amen, alelouya. Mersi Segner. Genèse le chapitre 37. Genèse le chapitre 37. Ce soir, le Saint-Esprit, zot kone Labib, se enn liv parfwa inpe ankode, gloire à Dieu. Donk, nou pou dekripte bann kod ce soir, par la grâce du Saint-Esprit, bien sûr. Toultan mo ena labitid dir, kan le Saint-Esprit li iliminn Lezekritir, gloire à Dieu, nou pou trouv bann trezor ki zame nou finn trouve. Alelouya. Mersi Zezi. Zozef, chers amis, kouma mo dir, Zozef, se enn tip de legliz du dernie tan. Si legliz du dernie tan, li rant dan mem postir spiritiel ki Zozef ete, alelouya. Si legliz du dernie tan, legliz de Zezi Kri, li anvi mars lor footprint, lor lanprint de Zozef, alelouya, li pou bizin konpran karakter ek pozision spiritiel ki Zozef ti okipe. Li extrememan inportan. E ofiramezir nou pou elabor sa mesaz la, ou pou arive konpran ki Bondie inn apel ou pou pran mem postir. Parski sa postir la, ser zami, Zezi si ti pran sa postir la. Pol si ti pran sa postir la. Pier si ti pran sa postir la. Tou dimoun ki le beni, tou legliz, tou minister ki anvi al delavan, tou krwayan ki anvi al delavan, ou pou bizin pran sa pozisionnman, ou bizin pran sa pozisionnman la, bizin pran sa eta det de so karakter, parski se enn denominater komin ki pa'nn sanze. Ser zami, si zot reflesi enn tipe, Zozef inn viv dan enn dispansasion ki apel, alelouya, la dispansasion de la konsians. Li ti pe viv par so konsians, pa ti ena lalwa pou dir sa pa fer, sa pa fer, sa pese, sa pa pese. Me lefe ki li ti so pozisionnman spiritiel, lefe ki li ti kontan so Bondie, lefe ki li ti ena enn relasion avek so Bondie, lefe ki li ti ena enn intimite avek so Bondie, alelouya, pa ti bizin dikte li ki pou fer, ki pa bizin fer. Lamour, parfwa, ser zami, li fer ou fer kiksoz ki bizin, san voulwar mem exprime ki to anvi li fer pou twa. Me lamour, se koumsa. Amen. Donk, mo priye ki zot kapav vinn pasione pou zot Bondie, kontan zot Bondie. Alelouya. Zenez, le sapit 37. Zenez an ebre, se Bereshit. Bereshit ve dir komansman. Zenez ve dir Bereshit. Bereshit ve dir komansman. Le sif 37 ve dir la parole de Dieu. Labib pou dir dan Zenez sapit 1er, verse 1er, "Au commencement était Dieu." Dan Zan sapit 1er, verse 1er, "Au commencement était la parole, la parole était Dieu, était avec Dieu, et la parole était Dieu." Au commencement Dieu. Bereshit sapit 37. Tou kiksoz koumans par la. Tou kiksoz koumans par la. Lemond pa ti koumans, ti kree par la parole de Dieu. Donk, si to le kiksoz de gran ariv twa, to bizin koumans frekant sa liv la enpe bien souvan, to bizin koumans ouver to zorey, alelouya, to les sa flev de revelasion la koule, to expoz to zorey a sela. Mersi Segner. Zozef, ser zami, Zozef ve dir Zeova pou azoute. Zozef ve dir Zeova pou azoute. Li sot dan enn mo ki apel Yasaf. Yasaf ve dir ogmante. Ekoute mwa bien. Zozef ve dir Zeova pou azoute. Li sot dan enn mo ki apel Yasaf. Yasaf ve dir ogmante. E mo priye se swar, twa ki pe ekout mwa, alelouya, to fer lexperyans enn ogmantasion. Parski nou servi enn Die de miltiplikasion, alelouya. Amen. Sa nom ki apel Zozef la, frer e ser. Sa non ki apel Zozef la, li ti sarye kelke soz, enn valer, li ti ena enn valer spiritiel. Ok la? An grek, Zozef se Losefos. Kone ki ve dir Losefos? Bondie pou done. Bondie pou done. Nota bene. Enn fis, zis enn fis kapav manifeste enn sakrifis parfe. Mo redir, zis enn fis ena lagras pou manifeste enn sakrifis parfe, akoz samem Zezi ti manifeste enn sakrifis parfe ki ena inpakte lemond. Korek la? Bondie inn tan kontan lemond ki li'nn done, Losefos, God gives. Bondie telman inn kontan lemond, li'nn done, ki li'nn done? Li'nn donn enn garson. Li'nn donn kisannla? Enn garson. Avan li vinn pret, avan li vinn Melkisedek, li ti garson Bondie. Li inportan ou konpran sa. Ena enn rezon ki fer mo pe presiz sa. Donn mwa zot latansion alafin, sirtou alafin, ekout ziska lafin. Ok la? Donk, Zozef, frer e ser, Zozef, alelouya, se enn tip de legliz di dernie tan. Ok? Mintnan, kouma mo dir, Die a telman kontan lemond ki li'nn done. Done se Losefos. Bondie finn done. Bondie finn done. Bondie finn done. Ki li'nn done? Li'nn donn enn garson kisannla apel Zezi. Kan zot pou lir Zenez sapit 37, Zozef sete le bien-aimé, le bien-aimé de so papa. Zezi sete le bien-aimé de so papa. Alelouya. Nou kontigne, ki li dir, alelouya. Mersi Zezi. Amen. Zezi sete le bien-aimé de so papa. De la mem fason, parey kouma Bondie, Zozef ve dir Bondie pou ogmant twa. Li'nn avoy Zezi avek lintansion pou ogmant bann kikenn ki parey kouma Zezi an nonb, e kan pwisans legliz primitif ti pe grandi, ti ena plizier, nou ti vinn parey kouma Zezi. Zezi ti vinn le premie-ne. Eski ou pe sezi mwa la? Alelouya. Mersi Segner. Retour d'affection. Taler nou get sa, mo frer. Gloire à Dieu, mo pa anvi interonp vreman sa lansegnman la. Alelouya. Mersi Segner, gloire à Dieu. Amen. Parey kouma le profet Zoel finn dir, dan le dernie tan, mo pou, Bondie pou repann so Lespri lor kisannla? Eski li pe repann? Gloire à Dieu. Efezien dir ena bann apot, ena profet, ena evanzelis, ena paster, ena ansegnan. Sa sink la, alelouya, inn done pou ekip legliz. Me kan li dir mo pou repann mo Lespri, li pa pe koz sa sink minister la, li pe rod an priori enn fis. Mo pou repann mo Lespri lor tou ser. Mo bann fis, mo bann tifi pou profetize. Mo bann fis, mo bann tifi pou profetize. Mo bann fis, mo bann tifi pou profetize e zot pou gagn bann rev. Vedir kan enn dimoun li pe gagn bann rev, kan enn dimoun li pe profetize, vedir Lespri Bondie li lor li. Parski Labib dir mwa, alelouya, bann fis de Die, an grek se pneumatikos, bann fis de Die, zot et kondwi par Lespri de Die. Pneuma vedir lespri, alelouya. Mersi Segner, glwar a Die. Zenez sapit 37, le verse 2, nou lir. Zenez sapit 37, le verse 2, nou lir. Voici la postérité de Jacob. Joseph, âgé de 17 ans, souligne 17 ans. Le sif 17 sinboliz laviktwar. Le sif 17 sinboliz laviktwar. Mo redir, Zenez sapit 37, Bereshit, koumansman 37, laparol. Si to anvi mars dan laviktwar, Zozef ti gagn laviktwar, malgre li al dan sitern, malgre li al vandi, malgre li al dan prizon, me li ti gagn laviktwar parski Zozef, li ti konpran ki apel au commencement était la parole, se enn prinsip, alelouya, lor ki lemond pe tini. Lor laparol de Die. Rezon de plis, frer e ser, lor lamem to bizin tini. Alelouya. Mersi Segner. Kontigne. Get ki li dir. Li ti ena 17 an, li ti pe fer pet le troupo avek so bann frer. Souligne paître le troupeau avec so bann frer. Paître le troupeau avec so bann frer. Kifer mo dir ou souligne, sa enn ti moman mo pou dir ou. Ok la. Right. Il était auprès des fils de Bilha et Zilpa, femmes de son père. Écoutez-moi bien. Joseph rapportait à leur père leurs mauvais propos. Zozef ti pe vinn rakont so papa tou bann move kiksoz ki bannla ti pe fer. Frer, ser, ou kone ki move kiksoz bannla ti pe fer, so bann frer? So bann frer ti pe galoup deryer madam. Abraam, Izak, vinn ziska Zakob, ti ena enn problem dan sa zenerasion la. Malgre se bann gran personn ki resevwar bann gran, gran benediksion, me selman, touletan sa mem ti vinn enn problem, ti vinn enn okazion de chit pou zot. Amen. Bann madam la pa enn problem zot, bann ser pa enn problem dan legliz, nou bizin bann ser. Bann ser se bann kikenn extraordiner, fer bann minister extraordiner, lir zot Labib. Me se lafason ki bann zom abord bann madam ki ena problem. Se lafason ki Abraam ti bizin koz manti avek Faraon akoz so madam. Alelouya. Nou arive trouv Zakob, glwar a Die, nou arive trouv Ribenn. Ribenn, se te gran garson. Ribenn, se te gran garson de Zakob. Gran garson, lene. Me malgre li ti lene, li pa ti pe amenn rol ki Zozef pe amene parmi so bann frer. Kifer? Parski Ribenn ti sonbre, alelouya, par deryer madam. Zot lir zot Labib, zot pou konpran sela. Mo pe fer resortir, Zozef ti ena 17 an, 17 an sinboliz laviktwar, e Zozef ti pe fer paître le troupeau de son père, vedir a laz de 17 an, Zozef ti enn berze. Li ti ena responsabilite. Li ti pe zer lamezon de so papa. Ok, la, pa zis sa. Li ti pe get enn koudey lor so bann frer. Glwar a Die, mersi Segner. Verse 3. Joseph, alléluia, Israël, aimait Joseph plus que tous ses autres fils, parce qu'il était le fils de sa vieillesse. Il lui faisait une tunique. Ki'nn arive la? Ki'nn arive, ser frer e ser? Zakob fer enn linz, fer enn tinik, fer enn rob, donn sa Zozef. Zot kone ki sa rob la sa? Eski zot kone ki sa rob la sa? Alelouya. Mersi Segner. Ekoute mwa. Bann kikenn ki Lespri Bondie pa lor zot. Kan Lespri Bondie vinn lor ou, pa dan ou, mo pe dir la, hein. Kan Lespri Bondie vinn lor ou, li vinn lor ou pou servi ou. Vedir kan Zoel dir Lespri Bondie pou repann lor tout laser, lor tou bann zanfan Bondie, se bann zanfan Bondie ki'nn grandi, inn vinn a matirite, inn pre pou al travay, pou al rod bann zam pou Zezi. Sa bann dimoun la ki li pe koze la. Pa ankor krwar li pe koz tou dimoun ki abitie al kanpe legliz toule dimans. Nou pou al legliz dimans, toule dimans al legliz, ale vini, samem tou. Pa interese servi Bondie, pa pe grandi. Pou zot, zot pe al zis, kouma dir, enn lot relizion. Pa sa kategori dimoun la, pa sa bann dimoun ki ena sa mantalite la ki li pe koze la. Glwar a Die. Li pe koz, alelouya, bann dimoun, mo Lespri pou vinn lor zot, the Spirit of God come over you for service. Lespri Bondie, li vinn lor twa pou to travay. Amen. To pou profetize kan li vinn lor twa. Li pa'nn dir to pou al legliz, to pou retourn to lakaz. Glwar a Die. Li pa'nn dir to pou get zis bann DVD to lakaz. Non, Lespri Bondie pou vinn lor mwa pou profetize. Mo pou profetize, mo pou beni lezot. Mo pou gagn bann rev an rapor lezot. Lespri Bondie vinn lor mwa pou fer le minister. Vedir bann rev ki mo pou gagne, li pa pou zis personelman pou mwa. Sa rev la, li pou konsern lezot osi ladan, li inkli ladan. Zozef so bann rev ti vinn enn problem pou li. Kifer Zozef ti gagn rev? Parski Lespri Bondie ti lor li pou servi li. Sa rev la, alelouya, ti krisial pou Izrael, ti krisial pou Lezip. Li ti krisial pou Potifar. Si pa ti ena sa bann rev la, zot kone kouma so bann frer ti pe apel li, le maître de rêve. Bann la ti apel Zozef le maître de rêve, parski Zozef ti pe tro gagn bann rev disturbing, ti pe deranz zot. Oh, kan Lespri Bondie li vinn lor ou pou servi ou, bien souvan li pou deranz bann kikenn ki Lespri Bondie pa lor zot, bann kikenn ki pa dan enn postir pou servi Bondie. Gloire à Dieu, mersi Seigneur. Li normal sa, pran li normal. Pran li normal, alelouya. Zakob inn fer enn long rob, inn donn so garson Zozef. Mintnan, ouver zot Labib dan Levitik sapit 21, verse 10, mo pou explik zot kifer. Levitik sapit 21, verse 10. Twa ki le gran pret parmi to bann frer. Twa ki le gran pret parmi to bann frer. Lor to latet pou ena enn delwil, pou ena enn lonksion ki pou verse. Ekoute mwa bien. Twa ki le gran pret parmi to bann frer. Twa ki le gran pret parmi to bann frer. Alelouya. Ena enn lonksion ki pou koul lor to latet. To pou et konsakre. To pou met konsakre pou donn twa enn rob konsakre pou to met lor twa. To pe konpran ki pe arive, mo frer, mo ser? Zozef inn gagn enn rob, pa ninport ki rob. Sa lepok la, frer e ser, sa lepok la, ekoute mwa bien, sak gran frer ki ti dan enn lakaz, sa gran frer la sipoze debout kouma enn gran pret dan lafami. Sete so travay sa, gran frer la. Gran frer kisannla ti ete isi? Ribenn. Eski Ribenn ti pe fer sa? Non. Kifer Ribenn pa ti pe fer sa? Ribenn ti pe taloup deryer 35. Li pa ti ena letan fer sa. Lerla Bondie inn sisit Zozef. Zakob inn trouv sa dan Zozef. Zakob koumans investi dan Zozef. An dot mo, spiritielman parlan, the birthright. The birthright, le drwa denes, inn al shifte depi lor Ribenn, inn al lor Zakob. Parski Ribenn pa anvi servi Bondie. Eski nou kapav kontigne? Donk, sa rob la, sete enn rob, enn rob de la pretrise, enn kikenn ki dibout kouma enn gran pret, alelouya, dan so lakaz. Les mo dir zot enn zafer. Bann anz, mo frer Vivian, gloire à Dieu. Bondie beni ou, mo frer, alelouya. Mersi Zezi. Dan lesiel, alelouya. Yer mo ti al legliz, yer mo ti pe koz enn tigit, enn kiksoz. Mo frer Vivian ti laba mem, alelouya. Mo ti pe explike kouma dan lesiel, ena Bondie Papa, ena Zezi, bann fis. Zot kone bann ansien ena stati de fis, alelouya. Bann ansien ena stati de fis, alelouya. Bann la se bann fis de Dieu, nou apel zot bann fis de Dieu, gloire à Dieu. Mersi Seigneur. Vedir sa zafer papa garson la, li repete laba. Donk, o sin denn legliz lokal, kan le paster, li koumadir enn papa, alelouya, e legliz, li koumadir bann fis dan sa legliz la, lesiel pou manifeste lor later, parski sa kongregasion la inn vinn konpatib avek lesiel. Alelouya. Alelouya. Parey kouma nou tou nou zanfan Bondie, nou tou nou garson Bondie, premie pli gran frer, nou gran frer kisannla? Zezi Kris. Akoz sa, Zezi Kris se Melkisedek, gran pret. Se enn zafer ki inn etabli depi lontan, Levitik sapit 21, le verse 10. Inn etabli depi lontan, alelouya. Eski ou pe sezi mwa, ser zami? Amen. Akoz sa, kan Zozef, Ribenn pa'nn kapav debout kouma enn gran pret, parski Ribenn ti pe galoup deryer madam. Akoz sa, lefe ki dan sa zenerasion la, ena enn problem, tou bann zom gagn problem ar madam. Lennmi servi Potifar so madam pou sedwir Zozef. Li dir, "Mo avoy twa manze parey mo pe avoy to bann frer manze." Akoz sa, mo dir zot, pena nanye ariv par azar dan lavi enn zanfan Bondie. Alelouya. Mersi Seigneur. Kreasion pe atann lamanifestasion de bann fis de Dieu. Zozef, frer e ser, al konpran ki postir Zozef ti ena. Zozef ti enn gran pret o sin de so lakaz. Zozef ti enn fis. Zozef ti pe raport le propo de so bann frer a so papa. Zozef, ale, ekoute mwa bien. Enn gran pret dan enn tabernak, ki so rol? So rol, li enn mediater ant lepep ek Die an rapor avek zot pese. Bann la amenn zanimo fer sakrifis, koup zanimo la so likou, vers so disan, gran pret la bizin pran sa disan la, li rant dan le lie tre sin, li al rod pardon pese sa bann dimoun la. Vedir le gran pret, li la kom enn mediater pou rezoud sa problem ki apel pese ant de personn, ant Bondie ek lepep. Eski ou pe sezi mwa la? De la mem fason, Zozef, li ti pe rakont Zakob tou seki so bann frer ti pe fer. Li ti pe fer so rol kouma bizin. Samem se le rol de legliz. Legliz bizin dibout dan enn kartie kouma enn pret, enn gran pret. Nou travay sa. Nou travay sa. Ena enn paster a Moris ki apel le paster Popo Vaithilingam. Zot kone ki mo kontan avek set om de Die? So legliz la Port Louis, li dir Port Louis la pou nou sa. Lopital sivil pou nou sa. Line Barrack pou nou sa. Se so fason de voir les choses. Mo apresie sa. Enn legliz teritorial, enn legliz ki anvi regne, enn legliz ki pran postir d'enn gran pret, aleluya, li reprezant enn pep. To reprezant enn pep, to reprezant Moris, to reprezant Pointe-aux-Piments, to reprezant Pamplemousses, to reprezant Arsenal. Eski to pe sezi mwa, mo frer, mo ser? Pa trouv twa kouma dir enn ti legliz dan kwin labri. Kouma dimoun dir enn lot tabazi ankor nou ouver. Nou pa bann tabazi. Nou bann reprezantan di siel lor later. Aleluya. Kreasion pe atann lamanifestasion de bann fis. Ki bann fis? Lor ki ena Lespri Bondie pou fer leminister. Sa bann fis la ki kreasion pe atann. Pa ankor, kreasion pe atann bann fis ki dir, "Je suis heureux car Jésus nous sauve. Par son amour, il m'a tout pardonné." Sa bann fis la, li bon, to'nn pardone, to'nn kontan, gloire à Dieu pou twa, mo frer. Me sa bann fis la, lakreasion pa pe atann bann bebe. Lakreasion pe atann bann fis ki vinn lamatirite pou servi Bondie, pou Bondie servi zot. Aleluya. Mersi Segner. Zezi Kris, Melkisedek, vinn lor later. Nou gran frer vinn lor later. Li vinn fer so travay. Li vinn dibout dan so minister, dan so manda. Atraver de li, lemond inpakte. Atraver de li, mwa ek twa, nou gagn lesali. Lemond finn et rekonsilie avek Bondie. Aleluya. Faraon ti pe rod enn kikenn. Faraon pe rod enn kikenn. Faraon pe rod enn kikenn dan ki pou investi. Potifar pe rod enn kikenn dan ki pou investi. Zozef, sete enn fis. Enn fis ki gagn lagras pou dibout dan enn minister d'enn gran pret. Vedir li ti vinn enn reprezantan, enn premie minis, se enn reprezantan d'enn pep. Zozef, depi lontan, ti pe fer repetision pou vinn premie minis, li pa ti kone selman. Legliz, depi lontan, inn met twa lor later pou regne. To pa dan postir ki bizin selman. Kan Zozef inn koumans rant dan postir ki bizin, Lespri Bondie lor li, li koumans gagn bann rev. So bann rev fer li vinn, bann la vinn amer li kan gagn so bann rev. Faraon gagn rev, pa pe konpran. So bann sorsie vini, pa pe kapav interpret sa rev la, aleluya. Mersi Segner, Zozef interpret sa rev la. Kan Zozef interpret sa, Faraon lokalize. Faraon lokaliz enn dimoun, Faraon lokaliz enn frekans. Twa, to kapav trouv dan linvizib. To kapav trouv dan linvizib. To kapav interpret linvizib. Sa se travay de legliz. Mersi Segner, aleluya. Donk, kot to pe investi? Dan ki to pe investi? Ar kisannla to pe donn to bann kiksoz pou zere? Sa pou determinn lakle la, sa pou determinn to progre e to miltiplikasion. Mersi Segner, aleluya. So bann frer ti apel li maître de rêve. So bann frer ti apel li maître de rêve. Mintnan, nou al dan Zenez sapit 27, mo ena enn kiksoz inportan pou montre zot. Zenez, le chapitre 27. Li bon parfwa nou retourn an aryer, zot kone enn fles, tank zot pa ris li par deryer, zot pa larg li, li pa pou al divan, li pa pou fer linpak. Dan lot parti pe vini, nou pou koz lor fles. Ena kiksoz extraordiner ankor pe vini. Gloire à Dieu. Bondie pankor dir mwa tou, li dir mwa enn parti. Gloire à Dieu. Merci Seigneur. Genèse, le chapitre 27. Alléluia. Merci Seigneur. Merci Jésus. Merci grand Saint-Esprit. Kan zot pou lir Zenez sapit 27, zot eskiz mwa, mo pa not ki verse la. Zakob, Izak ti aveg. Ekoute mwa bien. Izak ti aveg. Lemond, li aveg spiritielman. Premie minis aveg spiritielman. Gouvernman aveg spiritielman. Si ti pou trouve, li ti pou azir otreman, diferaman. Amen. Mo krwar bann kretien konpran ki mo pe dir. Pa pe koz avek Zali Anti, pa sa ki mo pe koze la. Nou pe koz bann kiksoz spiritiel. Amen. Izak ti aveg. Izak so nene ti sa, so nene. So lizie ti so nene, li ti santi. Legliz ena enn parfin, ekoute mwa bien. Bann fis de Die ena enn parfin. Bann fis ki Lespri Bondie lor zot pe servi zot dan enn landrwa, enn legliz lokal ki pe bouze dan enn landrwa ki reveye, li ena enn parfin. Dimoun pou atire ek sa parfin la pou rant dan sa plas la. Zakob inn pran rob so frer. Kisannla so rob linn pran? So frer, so gran frer. Linn met lor li. Zakob santi sa, Izak santi parfin sa rob la, li dir, "Mo fis, to rob koumadir parfin d'enn karo ki Yahweh inn beni." Izak, se Izak, alelouya. Izak pa ti kapav rekonet, so lizie pa ti bon, li ti pe rekonet avek parfin. Frer, ser, twa ki legliz, legliz se pa batiman. Kan to met twa dan postir ki bizin, to pou sarye enn parfin, to koumadir enn san ki Yahweh inn beni. To parfin pou inflians dimoun. To parfin kan pou rant dan nene dimoun, dimoun pou vinn rod twa. Parfin, kone ki vedir? Parfin spiritielman sinboliz enn akseptans spiritiel, to'nn aksepte kom le bien-aimé de Dieu. Eski ou pe swiv mwa, frer, ser? Parfin, kone ki vedir? Parey kouma enn dimoun li begne, li met parfin, kan mo santi so parfin, vedir li'nn begne. Bon, ena dimoun pa begne, si met parfin. Bon, nou pa pe rant dan sa deba la, la. Gloire à Dieu. Amen. Me kan mo trouv dimoun bien begne, bien pegn seve, bien bakaze, li met so parfin, mo arive konpran. Alelouya. Sa parfin la, telman parfin la bon, nou aksepte lapersonn. De la mem fason, enn parfin, parey kouma enn lansan, me to lapriyer ki pe mont kouma enn lansan, se enn akseptans spiritiel. Seki mo pe rod fer twa konpran, legliz, kan to met twa dan postir ki bizin, kan to atas twa avek laparol de Dieu, kan Lespri Bondie vinn lor twa pou servi Bondie, to dir pou kouma enn Zozef dan set nasion ki apel Lil Moris, alelouya, aveg pou rekonet twa. Aveg pou rekonet twa. Dimoun malad pou rekonet twa. To pase lor sime lazourne, mo pe dir sa mo frer Vivian. To pase lor sime, dimoun pe al siside pou vinn koz ar twa. Alelouya. Kifer? To ena enn parfin. Ki parfin? Parfin d'enn san ki Yahweh inn beni. Alelouya. Mersi Segner. Get verse 29 aster. Get verse 29, extra inportan. 26, 27, 28, 29. Get verse 29. Aster ou pou al konpran kifer bann frer de Zozef pa ti kontan li. Ou kone kifer pa ti kontan li? Parski ena enn promes, ena enn lagras lor enn fis ki dibout kouma enn gran pret dan so fami. Ena enn lagras. Bann la ti per sa lagras la. Ki lagras sa? Get dan verse 29. Sa kikenn ki dibout koumadir enn fis. Sa kikenn ki dibout kouma, mo pe interpret li dan kontex la, hein. Sa kikenn ki dibout kouma enn fis, sa kikenn ki dibout kouma enn fis ki Bondie pou servi, sa kikenn ki dibout, alelouya, kouma enn san de Yahweh, ki Yahweh inn beni, le parfin de Dieu pe emann de li, alelouya. Sa kikenn la, get ki dir, lepep pou vinn, to pou, lepep, ki li dir an angle, "Let the people serve you." Bann dimoun pou vinn servi twa. Bann nasion pou prostern devan twa. Ok la, to pou vinn lemet lor to bann frer. Pa fini, alelouya. Garson to mama pou vinn prostern devan twa. Tou dimoun ki pou modi twa pou et modi. Tou dimoun ki pou beni twa pou et beni. Bann la kone zot kiltir sa, ou Morisien, bann la ti Zwif. Bann la konn zot kiltir. Si ou pran enn ravann, ou met dan lame enn Zwif, ou kone ki li pou fer sa? Li pou triye diri, fo posib. Li pou panse enn vann. Kifer? Pa so kiltir sa. Eski ou pe sezi mwa la? Alelouya. Kevin, gloire à Dieu. Bondie beni twa, mo frer. Mersi Zezi. Eski ou pe sezi mwa? Nou retourn a nou mouton. Gloire à Dieu. Amen. Pa so kiltir sa. Bann la zot kiltir sa, frer e ser, bann la kone. E, pran kont. So bann rev la pe vinn danzere la, hein? Li pe ranplas Ribenn la. Li pe vinn koumadir gran pret la. Vedir Zenez sapit 27, verse 29 pou manifeste lor so lavi, ki nou pou al servi li la. Al get dan Zenez sapit 27 ki li dir, "Ah, to enn bos twa." Bann la dir, "Wi, to enn bos twa, nou pou servi twa. Wi, to bann rev terib twa, Zozef." Gloire à Dieu, mersi Segner. Amen. Zozef ti enn semans mesianik e ti ena benediksion Bondie ti koul atraver de li. Li inportan ou konpran sa. Li inportan ou konpran sa. Legliz inn arive pou konpran sa. Kan to dibout kouma enn semans mesianik dan lasosiete, dan landrwa kot Bondie inn met twa, alelouya, mersi Segner, ena laparfin de Kris ki pou repann atraver de twa. Kan leparfin de Kris pou repann atraver de twa, ser zami, alelouya, bann dimoun pou vinn servi twa. To pou vinn enn size de benediksion pou bann dimoun, samem ki'nn ariv Zozef. Amen. Gloire à Dieu. E so kone ki arive? Bann dimoun ki ena sa lagras la, bann dimoun ki dan sa postir la, bien souvan zot bann fami mem pou zet zot dan trou, zot bann fami mem pou zot vann zot esklav, zot bann fami mem pou fer sa avek zot. Etranze ki pou rekonet lagras lor to lavi. Faraon inn al rekonet sa. Faraon dir, "Ta, zot pa kone ki zot met dan prizon. Zot pa kone ki zot met dan prizon. Bann la pran Daniel met dan lafos lion." Lerwa vini dir, "Daniel, ki to Bondie sov twa, koko." Daniel dir, "E, ou pa kone kisannla ki ou'nn met dan prizon." La, lion fer zenn. Daniel ti fer zenn legim, lion fer zenn asek. Gloire à Dieu, mersi Seigneur. Kifer Daniel ti santi kiksoz? Ki to santi? Eski ena sa parfin de sa san de Yahvé la dan twa? Legliz bizin sa parfin la. Gloire à Dieu. Nou kontigne. Kouma mo dir, bien souvan bann etranze, bann faraon, bann Potifar ki pou lokaliz sa. Zezi de la mem fason. Zezi ti nou gran frer, Zezi se nou gran frer. Parmi tou bann fis de Die, limem lene. Akoz li lene, limem le Melkisedek, limem le gran pret. Eski ou pe sezi mwa la? Li, Zezi Kris, se lasemans mesianik iltim ki kapav manifeste. Amen. Atraver seki Zezi inn fer, lakreasion finn prosterne devan Zezi. Nou finn et aksepte spiritielman. Amen. Nou finn et aksepte spiritielman. Kan Zezi inn pran so disan, inn al devan so Papa, ala mo'nn repann, ala mo'nn amenn le pri ki pey le pese de limanite. Limanite inn mont kouma enn parfin de bon oder. Bondie finn aksepte nou. Nou'nn vinn le chan beni de Yahvé. Nou pe asiz à la droite du Père. Amen. Gloire à Jésus. Bannla inn krwar Zozef pe rod fer malin, pe rod kokin mo drwa, parey kouma Zakob ti kokin so frer Esau, sannla si pe rod fer parey. To pe rod fer kouma to fer avek granper? Pa pou marse ar nou sa. Gloire à Jésus. Mersi Seigneur. Amen. Mintnan, konpran mwa enn zafer. Sa bann dimoun la, se bann dimoun ki ti pe elve zanimo. Se ti pa bann planter. Ekout mwa bien. Se ti pa bann planter. La, nou ariv kot parti pli zoli la, la. Pa rate. Zozef ti enn berze. So bann frer ti pe get zanimo. Se ti pa bann planter. Zozef gagn enn rev. Zozef gagn enn rev. Alelouya. Zenez sapit 37, verse 5. Zozef gagn enn rev, li dir sa so bann frer. Bannla koumans ayir li ankor plis. Li dir bannla, zot kone, les mo rakont zot enn rev ki mo'nn gagne. Kifer li gagn rev? Parski Lespri Bondie lor li. Nou ti pe atas bann, kouma apel sa la, bann bundle. Bann, mo pa kone kouma apel sa, parfwa mo mank mo zot. Bann zafer, bann pake. Bann pake dible. Nou ti pe atas bann pake dible dan lesan. Bann pake dible dan lesan. Izak ki dir, Izak dir, mo garson, to parfin koumadir enn san ki Yahvé inn beni, sa parfin la. Donk, kan ou trouv Bondie inn donn li enn rev, inn pran bann berze, inn met dan karo, pe fer ou konpran, spiritielman, Bondie pe egiz li pou fer li konpran dan ki direksion pe amenn twa. To pou vinn enn parfin, Zozef. To bann frer pa pe konpran ki pe ariv twa, Zozef. Akoz sa, bannla pe ayir twa. Li dir koumsa, nou ti pe atas bann pake dible. Mo pake dible inn dibout enn sel kout, zot bann pake dible inn vini, inn prosterne divan mwa. So bann frer dir, we, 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 to enn lerwa, twa. Twa, to pou fer gran, gran travay, twa, to enn bos, twa. To enn patron, twa. Bannla inn ayir li plis kan li dir so rev. Chers amis, lokaliz ek investi dan enn dimoun ki dibout dan lafidelite de Die lor so parol. Enn dimoun ki pa fer konpromi ek laparol de Die. Enn dimoun ki fidel, alelouya. Enn fis ki li konpran ki li enn fis, li enn gran pret, li enn pret, alelouya, pou set nasion, pou sa sosiete, pou bann dimoun. Investi dan sa kalite dimoun la. E tou seki to pou investi pou miltipliye. Amen. Bann frer de Zozef ti pe prosterne divan li. Bann frer de Zozef ti pe prosterne divan li. Alelouya. E les mo dir ou enn zafer, dan lafaminn, Zozef ti amenn lamiltiplikasion. Kot ena problem, to pou amenn miltiplikasion. Kot ena problem, to pou amenn solision. Alelouya. Legliz, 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 kretien, konpran to rol. Konpran to rol. Konpran to rol. Zenez sapit 37, Zenez se Bereshit, enn nouvo koumansman. 37, se laparol de Die. Aster, ouver ou Labib dan Deteronom. Deteronom, se le Torah, laparol de Die. 8, le sif 8 sinboliz nouvo koumansman. Le verse 7 ek 8, 7 sinboliz enn fis ki vinn a lamatirite. 8 sinboliz nouvo koumansman. Mo redir pou zot konpran. Zenez sapit 37, Zenez ve dir Bereshit, koumansman. 37 ve dir laparol de Die. Au commencement était Dieu. Au commencement était la parole, la parole était avec Dieu, la parole était Dieu. Deteronom sapit 8, Deteronom se Torah, laparol de Die. 8 sinboliz nouvo koumansman. 7 sinboliz enn fis ki vinn a lamatirite. Se pa enn fis ki pe zwe legliz. Se pa enn fis, alelouya, ki al legliz dimans parski bizin ale. Se enn fis ki Lespri Bondie lor li pou servi li, li gagn bann rev, alelouya. Mersi Segner. Gloire à Dieu. Get ki li dir, verse 7. Deteronom 8, verse 7. Le Segner, li pou amenn twa dan enn enn terin, dan enn teritwar ki bien bon. Dan sa teritwar la, pou ena boukou bann plenn, pou ena bann kourdo, alelouya. Pou ena bann vale ki ranpli avek, note, dible. Mo bizin get sa parski zot kone mo pran mo bann not an angle, gloire à Dieu. Mo anvi kone barley la, kouma li vini an franse, parski mo pa tro franswa, gloire à Dieu. 8, verset 7. Quand l'Éternel ton Dieu va te faire entrer dans un bon pays, pays où des cours d'eau, sources de nappes souterraines qui jaillissent dans les vallées et dans les montagnes, pays de froment d'orge. Ki ete sa froment d'orge la? Froment d'orge. Froment, se des vignes, des figuiers, des grenadiers, pays des olives et du miel. Olives et du miel. Maintenant, écoutez-moi bien. Inn mansionn, alelouya, dan sa verse la, inn mansionn dimiel, inn mansionn delwil, inn mansionn grenad, inn mansionn fig, inn mansionn rezin, inn mansionn dorz, inn mansionn froman. Ki sa sinbolize? Ki rev Zozef ti fer? Li pe ramas dible. Ki premie fri ki ena dan le Kanaan, ki Bondie pe promet bann la? Dible. Dible, ou kone ki sinbolize? Dible sinboliz laparol infayib de Die. Zozef inn konpran sa. Frer, ser, twa ki pe ekout mwa, konpran sa bien. Si to met laparol de Die koumansman dan to lavi, to pa pou bizin 613 lalwa pou fer twa kone ki bizin fer, ki pa bizin fer, ki bon kiksoz, ki move kiksoz. Laparol de Die, Lespri Bondie pou lor twa, li mem pou gid twa. Zot kone kan bann Zwif, kan bann Zwif inn pas boukou letan dan Lezip, dan laservitid, laba, fode zot ti travay pou Faraon donn zot kiksoz. Faraon pa ti pe rann zot servis. Ok la, zot mantalite ti forze dan sa fason la. Kan bann la inn sot dan Lezip, zot ariv divan Sinai, zot dir Moiz, al dir Bondie. Al dir Bondie. Zot inn servi bann mo for an ebre ki dir nahate veishmat. Nahate veishmat ve dir, al dir Bondie dan so kapasite kom Bondie. Dir li ki ena pou fer, nou va fer li pou li. Lerla li va beni nou. An dot mo, zot ti pe bargain labenediksion de Die. Pe fer santaz ar Bondie, dir twa ki ena pou fer, nou va fer li pou twa. Dan sa lintansion la ki Bondie inn donn enn bann lalwa ki imennman inposib dobeir, pou fer zot kone zot bizin mo lagras. Akoz sa Labib dir nou finn et sove par gras an Zezi Kris, non pa par lezev de lalwa. Zozef ti viv dan enn dispansasion kot pa ti ena lalwa. Li ti viv par so konsians. Ki li ti konsian? Laparol de Die, parol so papa. Dible, li ti enn karo dible. Izak dir, mo garson, to koumadir, to parfin koumadir enn karo dible ki Yave inn beni. To pa pou kapav separ Bondie ek so parol. Si to ena parol Bondie, to ena Bondie. Amen. Vwala ki kalite legliz bizin ete dan le dernie tan. Amen. Dorz, barley. Sa, ou kone ki sa? Sa ti servi pou fer zanimo manze. Vedir kelkepar laparol de Die, amen, kan nou pou met laparol de Die koumansman, li pou ed nou, alelouya, pou kontrol nou kote animal, carnal nature, laser. Trwaziem kiksoz ki ti ena, ti ena vign, rezin. Rezin, ou kone ki sinbolize? Rezin sinboliz, alelouya, enn revey spiritiel, enn kikenn ki reveye spiritielman. Mo vivan mwa, mo pa mor, kifer? Disan Zezi inn raset mwa. Ti ena fig. Fig se kwa? Kan Adan ek Ev ti pese, Bondie ti pran fey fig, ti kouver zot. Fig, enn figie, se enn reprezantasion de Zezi Kris. Mo fer enn lansegnman lor la, figie, zot bizin al lor paz Tiranis, zot pou gagn li. Gloire à Dieu. Ki vedir figie? Figie vedir Bondie pe revetir twa avek enn linz. Parey kouma Zakob ti revetir Zozef avek enn linz. Amen. Zot pe sezi mwa la? Zakob ti pran rob so frer. Tou gran frer ti ena enn rob. Legliz kretien ti ena enn rob ki Bondie inn met lor twa. Ena enn rob ki Bondie inn met lor twa. Parey kouma Zozef ti ena enn rob ki ti met lor li. Alelouya. Sa rob la apel Christ likeness. La justification de Dieu. Ok la. Ti ena bann grenadie ladan. Kone ki vedir grenadie? Grenadie, ou kone ki vedir? Ou kone ki vedir grenadie? Se enn legliz, alelouya. Se enn legliz ki pe refine. Kone ki vedir refine? Li pe rafinn lemond so linteryer ek so lexteryer. Ala rol legliz. Legliz, li rafinn, li fer so sosiete, li fer so pei vinn meyer interyerman, vedir spiritielman e materyelman. Zozef ti vinn enn benediksion pou Lezip. Lezip ti beni spiritielman. Me kouma li beni spiritielman, frer? Parski Zozef ti alatet de sa pei la kom premie minis, se dan bann desizion saz, bann desizion saz ki ti pe pran. Faraon ti donn li pou okipe, roul pei la tomem. Akoz sa, li ti beni spiritielman, parski ti ena enn lider ki ti ena Lespri Bondie. Alelouya. Materielman, pa koze, atraver Lezip, lemond antie inn beni. Atraver Zezi, lemond antie inn beni. Mem zafer, common denominator. Finalman, ki ti ena? Delwil ek dimel. Delwil ki sinbolize, dimel ki sinbolize lonksion ek lazwa. Amen. Bondie pou investi dan sa krwayan, dan sa fis ki pou dibout dan lanasion, pou dibout dan sa pei la. Lespri Bondie lor li, li pou servi Bondie, Bondie pou servi sa kikenn la. To pou ena lonksion, to pou ena lagras pou fer seki Bondie inn apel twa pou fer dan set nasion. Eski zot pe sezi mwa la? Alelouya. Vwala kouma legliz bizin pran mem postir ki Zozef ti ena. Zozef ti vey lor so bann frer. Li vey lor so bann frer, bann frer la ki pe fer. Mo pa'nn dir ou al vey so zafer, kone ki li pe fer, pa sa ki pe dir ou la. Li ena enn ley lor so bann frer. Ena enn ley, kan ena enn ley, mo priye pou mo bann frer. Dimans, to al legliz, to pa trouv tel frer vini, pa mo problem sa. Enn semans mesianik pa rezonn koumsa. Pa neseserman ou rod so telefonn, ou telefonn li. Non, non, non. Me priye pou li. Vey lor to frer, lor to ser. Vey lor to frer, lor to ser. Priye pou zot kan zot dan lapriyer. Li ti pe pet le troupo. Vedir, Zozef, enn legliz di dernie tan ki pe mars lor lepa de Zozef, li pou ena provizion divinn pou donn bann dimoun. Akoz sa, mo dir twa, li pa drol kan to marse lor sime, bann dimoun ki pe al siside zwenn twa. Alelouya. Bann la santi le parfin de Dieu atraver de twa, to koz ar zot, sisid cancel. To pou amenn solision dan lasosiete, alelouya. Amen. Parey kouma Zozef ti vinn premie minis de Lezip, Lezip ti beni. Faraon inn kone dan ki li pe investi. Sa enn mediater sa, kifer li konn lemond natirel e li konn lemond sirnatirel. Il était le maître des rêves. Amen. Il était le maître des rêves. Gloire à Dieu. Ki zour la, vreman, yer, mo ti al legliz, mo ti pe partaz enn ti zafer. Gloire à Dieu. Mo ti pe partaz kelke soz a legliz. Mo ti pe dir bann la, zot kone, e kan Potifar pese, kan Potifar pese ek Safira, Pier dir, to pe koz manti avek Bondie. To'nn koz manti avek Bondie. Vedir kan enn fis, Lespri Bondie li lor twa, kan lonksion Bondie li lor twa, to pe fer to minister. To enn fis de Die, to pe reprezant Bondie lor later, alelouya. Akoz sa, kan dimoun pou respe twa, kan dimoun pou koz dibien lor twa, zot pou et beni. Zot pou et beni. Nous sommes les ambassadeurs de Christ sur terre. Nous sommes le chant de Yahvé. Alelouya. Ena enn parfin ki sipoze emane de legliz. Dimoun bizin vinn investi dan twa. To parfin bizin fatig dimoun. Dimoun bizin rod twa. Tou dimoun kontan parfin. Tou dimoun kontan santi parfin. Lerla lasosiete pou kontan legliz, gouvernman pou kontan legliz. Bann la pou dir investi dan sa bann dimoun la. Sa bann dimoun la ena Lespri Bondie. Kan gouvernman pou bloke, pa pou ena solision. Legliz pou ena solision. Le dokter Myles Munroe, c'était un homme de Dieu ki viv, alelouya, dan Bahama. Mo bliye so pei la, so nom, ena boukou ki pou kone. Set om de Die ti pe konsey so gouvernman. Kan gouvernman inn bloke, inn tase, pa kone ki desizion pou pran, bann la ti al rod li. E set om de Die ti vinn enn sours de benediksion pou so pei. Alelouya. Li ti vinn enn sours de benediksion pou so pei. Frer, ser, zot tou servi parfin, mo panse. Ou kapav met parfin dan enn fason ki personn pa santi ou? Hein? Nou, dan lesekre, frer, nou pe priye, nou konsey le premie minis dan lesekre. Frer, ki ou pe koze? Pa existe sa. Enn parfin, zame li res dan lesekre. Enn parfin, zame li res dan lesekre. Li dir, bann la pou vinn servi twa, bann la pou vinn prosterne devan twa. Kan bann la pou vinn prosterne devan twa, li pou vizib. Gouvernman pou vinn rod legliz, li pou vizib. Alelouya. Enn legliz ki reveye dan enn kartie, bann krwayan ki reveye dan enn kartie. Les mo dir ou enn zafer. Ekoute mwa bien. Ena kiksoz ki mo'nn bliye presize yer a legliz kan mo ti pe koze. E le Sintespri dir mwa dir zot sa. Kan Pier dir koumsa, to'nn koz manti avek Bondie. To'nn koz manti avek Bondie. Legliz primitif ti pe persevere dan kat kiksoz. Lepriyer, Alelouya. Laparol de Die, lansegnman dezapot, fraksion dipin e kominion fraternel. Ekoute mwa bien. Legliz primitif ti pe persevere dan sa kat kiksoz la. Ti ena bann kikenn laba ki, koumadir, bann Zozef, koumadir, bann Zezi, Lespri Bondie ti lor zot, ti pe servi zot. Kan ti pe koz manti ar zot, koumadir pe koz manti ar Bondie. Ekoute mwa bien la, konpran sa striktir legliz la kouma ti ete. Si to res li vinn parey koumsa, si legliz to frekante parey koumsa, si twa personelman to parey koumsa, to kone ki pou arive? Dan sa kartie kot legliz la ete, dan sa kartie kot legliz la ete, parfin la pou fane. Bann la pou vini, bann la pou vinn rod twa. Alelouya. Lerla pou trouv bann dimoun ki asiz dan bor laboutik. Avan, pa kone dan Katborn si dimoun asiz dan bor laboutik. Mwa, to kone dan laboutik. Ayo, ta, to kone entel inn rant dan mision? Wi, inn rant dan mision. E ta, to kone entel inn rant dan mision? E pa dir ou, dan sosiete, zot tou konn zafer tou dimoun. To kone entel so madam ti malad? E ta, li rant dan mision, li bien. Ki fer? Bann la pou vinn rode. Bann la pou vinn rode. Telman dimoun pou vinn rod twa dan legliz, pou vinn rod legliz. Sa pou vizib. Labib dir legliz ti pe grandi an nonb e an pwisans. Ki fer? Lesiel ti pe manifeste dan legliz. Alelouya. Papa, mo lwe twa dan le nom de Zezi pou sak kikenn ki konekte lor sa lansegnman la. E mo lwe twa, Segner, bann kikenn ki pou partaz sa, bann kikenn ki pou ekout sa. Per, mo pe dispans linstriksion ki to donn mwa. Alelouya, mo pa pe azoute, ni mo pe retranse. Kan Sintespri azir, tous bann leker, tous bann mantalite, fer zot konpran zot pe ekout laparol de Die, laparol infayib de Die. Alelouya. Laparol inkoriptib de Die. Mo pa'nn koronp sa parol la par nanye de seki mwa, mo anvi dir, seki mo'nn kre dan mo latet. Seki to'nn dir, samem mo'nn dir. Mersi Segner. Gloire à Dieu, chers amis. Mo priye ki to vinn enn tip de legliz de Zozef. To vinn parey kouma Zezi, Zozef ti parey kouma Zezi. Li ti atas li ek laparol. Zot kone Zezi, kan ti viv lor sirfas later, tou seki so papa ti fer, samem li ti fer, li ti viv par lafidelite di Per. Donk, si to vinn enn fis ki viv par lafidelite di Per, lalwa pa pou kapav kontenir twa. Lalwa pa pou kapav asize pou gete ki erer to'nn fer pou ziz twa, parski enn fis li odesi de lalwa. Ki fer? Parski ena laglwar ki li sarye. Zot sezi mwa, chers amis? Amen. Bondie beni zot. Mo pou zwenn zot lot semenn pou trwaziem parti. Krwaye mwa, Bondie ena ankor boukou kiksoz pou partaze lor lavi de Zozef. Vwala kifer Zozef ti vinn enn size de benediksion. Vwala kifer, parski Zozef ti ena enn pozision ek enn kondisionnman spiritiel. Ki to pozision ek to kondisionnman spiritiel, twa ki pe ekout mwa? To pozisionnman ek to kondisionnman spiritiel. Pou met, to kone Labib ki dir, to bann kado pou fer semin pou amenn twa parmi bann gran. Zozef ti dan prizon. Faraon gagn rev, pa pe kapav interprete. Zozef, se le maître des rêves. Zozef, se le maître des rêves. Le maître des rêves, so abilite spiritiel ki ti ena par Lespri Bondie ki ti lor li pou interpret bann rev, tir li dan kaso, amenn li divan Faraon, fer li mont lor enn tronn. Kan to pou met twa dan postir Zozef, legliz pou sot dan sa, mo bann la dir sa enn ti tabazi, sa bann mision sa, nou pou sorti, nou pou vinn parmi bann gran, nou pou rant lor enn tronn, legliz pou regne dan nou pei. Legliz se enn kiksoz ki pwisan. Amen. Ki to sarye, samem pou fer twa regne. Enn zenn garson ki anvi gagn enn zoli tifi pou li marye, si li pa begne, pa pou gagn tifi. Li pa parfime, pa pou gagn tifi. To pa parfime, to pa pou gagn garson. De la mem fason, enn kretien ki negliz so bin mantal, li pa pran sa, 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 sa. Li pa vid lor li, li pa begn so mantal toulezour ar sa. Li pa renouvel so mantalite touletan ladan. Li pa Bereshit, sapit 37, au commencement était Dieu, et au commencement était la parole, la parole était avec Dieu, la parole était Dieu. Si to pa pran sa, twa, to pa fer sa, lemond pe tini ar sa, kouma to le tini twa, to pa pou kapav tini. Alelouya. Amen. To pa pou kapav tini. Mersi Segner. Oh, mo santi enn lonksion extraordiner. Mo santi enn lonksion extraordiner, gloire à Dieu. Bondie beni zot, chers amis. E mo pou ankouraz zot, ankouraz zot pou kontign persevere. Alelouya. Mersi Zezi. Per, mo rann twa gras. Bann kikenn ki online, mersi boukou, le frer Curtis. Mersi boukou, la ser Joyce. Ena enn mo garson, mo pa kone, mo fek gagn garson, mo fek gagn sa zordi, sot Gabon. Eben, Bondie beni twa, mo frer. Alelouya. Pa dir mwa papa, dir mwa frer, gloire à Dieu. Mersi Segner, gloire à Jésus. Per, mo rann twa gras. Mersi Segner, nou rann gras ansam, alelouya. Mersi Segner pou sa moman nou pase ansam la. Mersi, mon Dieu. Mersi, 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 alelouya. Oh, mersi, Papa. Oh, mo santi enn onksion extraordiner. Segner, mo loue twa, alelouya, pou sak kikenn ki pe get sa lansegnman la, ki'nn ekoute. Fer zot dibout, Segner mon Die, alelouya. Parey kouma sa pake dible la ti dibout, lezot ti vinn prosterne divan li. Ki set gras, seki Zakob, seki Zozef inn gagne par promes an Abraam, nou ena li an gras an Zezi Kris. Zenez sapit 27, le verse 9. Nou ena set gras an Zezi Kris. Nou ena set gras an Zezi Kris. Bann nasion bizin prosterne devan legliz. Bann kikenn pou bizin vinn servi legliz. Alelouya. Mersi, mon Die. Mersi, Per. Amen, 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 amen. Bondie beni zot, chers amis. Alelouya. Bondie beni zot, beni zot abondaman. Mersi boukou, bann ki'nn res la ziska lafin, ekout lansegnman la. Partaz li, alelouya. Partaz li. Tyrannus, se enn minister ki Bondie inn met pou inpakte legliz. Se pa enn mouvman evanzelistik, me se enn mouvman apostolik ki amenn enn lansegnman reformater pou kapav shape nou kouma Bondie voule shape nou, donn nou form ki bizin dan se dernie tan. Amen. Bondie beni zot. Mwa osi mo frekant enn legliz, mwa osi mo ena enn paster, mo paster apel Yvon. Mwa osi mo frekant enn legliz, mo pa fer minister dan legliz, mo asize, mo ekoute. Pou to kapav partaze, to bizin kapav ekoute plis, parski to ena de zorey, to ena enn sel labous. Amen. Bondie beni zot, priye pou Tyrannus, priye pou mo fami, mo demann zot priye pou mo madam an se moman. E li bien bizin lapriyer, li soufran, gloire à Dieu. E priye pou li, legliz pe deza pe priye pou li. E krwaye mwa, dan moman aktiel ki nou pe viv, alelouya, pou kapav fer live, kapav ansegne, san lagras Bondie, pa ti pou kapav fer li. Pa ti kapav fer li, chers amis. Mo sot lor santie 4h30, 4h25, 4h30. Mo letan time, mo bizin rant lamezon e okip lakaz, mo madam, bann zanfan, lakwizinn, lamezon, prepar mwa pou mo kapav fer se live. E par lagras Bondie, enn zourne mo'nn prepar mwa, parski mo kone mo pa pou ena sa kantite letan la kan mo vinn lakaz, me enn zourne mo'nn an priyer, mo kapav fer se live. Alelouya. Bondie beni zot, mersi boukou. Mo priye ki sa bann live la vinn enn size de benediksion pou zot. Zot kapav beni atraver de sela. Alelouya. Vwala poukwa mo fer li. Pa fer li pou lot rezon ankor, krwaye mwa. Nou pa fer sa pou popilarite. Tou seki zot tande lor Tyrannus, Bondie dir sa, Bondie dir. Si li pa koze, pa kapav fer nanye. Amen. Priye pou nou gagn studio, pou nou kapav fer bann lansegnman, fer bann live pli souvan, pou nou kapav ansegn pli bien. Amen. Bondie beni zot, chers amis. Mo zwenn zot lot semenn. Ki pe vinn lot semenn, pa ankor kone depi ler. Fode Papa koze. Me li donn mwa enn ti, kouma apel sa? Enn ti nuggets. Li pou koz inpe lor bann fles. Mo pa kone ki pe vini selman. Me mo pe atann Bondie. Bondie fidel, li pou koze. Shalom, chers amis. Bondie beni zot. Alelouya.